Set hal dah itu. Ini lah. Thana. Thana. Asal. Mama kamu lampu. Dari nol ni. Ngop ra quang kia ba nó. Mà đeo làm cái đó. Asal dari. Hmm? Ada santan ni. Dasar dulu, dasar dulu. Dasar ada. Mana? Ini. Nó đâu có cái ăn được hay cái nào mà. Mati sudah. Này. Garis. Hả? Garis ada semua. Dua minit jalan berapa bukan? Share dong, like or the comment or the. Tas kan deh. Lama, beste basap panu deh. Jangan lama. Ya, terima Thằng lấy phải lệ. Hello, good morning. Like, subscribe, comment, please. Moजां मोनदों. Saya makan.
saya mau beli. Ada rumah kalau itu. Mahal. Oh, apa yang terbaik ada di sini? Ini bazar habis ini. Bisa berapa tuh? Like, subscribe, comment, please. 1K subscribe. Good morning, good morning. Isna wala kay kalay ba naman magpungo. Ano tawag tayo ko hilele ada. Good morning, good morning, good morning. Like, subscribe, comment, please. 1K. So don't like or the. Ada yang banang mana ba? Karut ada. Good morning, please like, subscribe, comment, please 1K subscribe. Yang kalau masa pilih-pilih lah. Trend. Ada. Ada satu ada namanya. Ada. No. Tala sih. Nah, फिर बताइए सर वापिस पिला नंबर नहीं नंबर लगा फिर हम है ट्रेन से खाना है और हाँ समझ में आई थी मंगा दी मनिया good morning please like subscribe comment please 1K subscribe share dong like और दे comment और दे hành ngôi thì không có mấy nét tega đi nè thầy hay là lấy cái này đến nào cũng xong ấy ăn nó bị sọt coi lại short video này rồi ăn rồi hết này được 1 minute 30 mà bảo là second nè đan hơi mà bảo có cái short cơ Good morning, good morning, good morning. Like, subscribe, comment, please. 1K subscribe. Rani Boro like done. Thank you. Like Hardain Takai.
Rani Bara, ha ha. Rani Bara, good morning, morning, morning. Manjurani, good morning, morning. Manjurani, like the one, thank you. Zibi Basamatari, like the one, thank you. Zibi Basamatari, good morning, morning. Zibi Basamatari, Bohana. Ang talagstan ko lang. Ang pin. Talagstan ko mawala. Ay, kita salang na siya. Mati ka na lang. Masih siya. Mati ka na lang. Ha? Ma. Mau kalau sini. Mana memang? Na. Kulo ko tulo ba nan laban ba yun? Oh, yaw man dig sinang ma bana. Iyo ba mabadong magsaka ka? Sige sa ko man sa kadiyo.
दासो गैला बेबो मा बे सिफुङाव दंफांफोरना एसे गोसाखौलाय अ इखिना एसे गुवार दंमोन बारा खोन्थानो गाइखेर गोरान माथो फैया बिथराय बिगैखौसो आं नुबाय आंनो मानदे मालायनि माबे थाङो मालायनि बिगैखौनो रायज्लाय बिथराय बिगैखौसो मा नुदों दे हा नै बिथराय बिगैखौसो मा नुदों दे मानसिखौ नुवाखै माबायदि नुखो बियो बे दंखौ मा दंख' एन्द्राखो फटक नामा मंगलसिं हाजोआव दे आरो लामाबो मंगलसिं हाजोआरिसो नै मानसिखौनो महरखौनो नुवाखै गेंस्टार गेमिं हाय हेलौ लाइक हरदो गेंस्टार गेमिं गेंस्टार गेमिं हे माखौ भिडिअ हरखो मा बन्द खालामदों like 6 Gangstar Gaming like Don, thank you. Like 6 Don hornaयनि थाखाय. Biasanya bagal. खामानि मावनो लेंनायानो मेरला दङ लोंगासिनोसो जासिगोन बेयो सानखालि लोंबाय माया मुलिखौनो मा भिडिअ नामा भिडिअ नङा माथो
Muno macam apa? Laba! Ơi vơi! Allah, sumber kesucian hari 아니 정말 Ôi sumber ku, bukan ada sumber, bukan enggak tuh. Unjunau fina tabe hai. 저봐 트바인다 보트라고 버리가 ओमफ्राय माबानो आरो जि लांनो फैदों आरो सिख्लाफोर सेंग्राफोर ओमफ्राय जि अबावबा माबा खर्म जादोंमोनलायनो ओमफ्राय जि स्राव स्राव सोरबा थैना दं खोमा नायथ'वाखै उमुगा थैबाय दानि मिथियाखै सारना हरसेयाव थायाखै बियो सोरबाबो थैना दंबा माने न'खरनिफ्रा नायथ'वाखैमोन जि सिमां नुबाय आयौ साना ओमफ्राय फुल जाबाय आङो मा खारबारा Boy, sana mati. बुरिया Enggak, pakai ya. थैहां नङा मा जानोसै लोदो लोदो फबलायनाया Terbuka. Mati, mati. कर'ना बिजिया माबासोनो हां सरथेना थैनायसो खालामजोब्बायनो दा हारेटा केस नांदों खोमा दा क'क्राझार नोंसोरबो थुजादा गंनै गंनै गासिबो Aku sih kan terus berjalan enggak? नोंसोर मानसिफ्रा बयबो थाम्फै अरस्रावजोबनाय बेनाबो Langsa, langsa. ओरैनो आलासि फैदो गंनै जिरायदों नालाय बायजानो गिनानै Ini ada ini. ha ha मा होनदो Enggak. मा सायाबो गैला होनना ओइ केन्सार Hele. Ya. Ba baby ni ba bu mà là. Đây là bác bây giờ. Ăn cuối chín là cuối giờ. Ăn muốn cả đi thôi. Không mà đẻ không được. बेसे गोबावनि उनाव जोबगोन मिथिला पालेङाव गाज्रि खोनादों ओरै दै हरदोंमोन आं सिङाव फुख्रि सिङाव आंना पालेङाव जि
खायसे खालामदोंमोन जाननो मोनबानो जायो फुङाव थांबा बोरैबा मोनोना आद्रा हरबा एसे मोजां मोनो गथ'लाय फाथै दंबा फाथैबो गैया गयबो गैया गय दं फाथै गैया ओइ दं गोरानावलाय फाथैया गयाबो गोरान गोजा गोरानखौसो जायो आं फुदुंफिननो लोंनांगौ बुरै बुरै मानसिया गावनि न'आव हाबो मा होनो सा आरो पानि लोंनांगौनो बयबो होनांगौ आरो हिन्दुनि हाबानिसो होनदों सानजायनि बेखौ थाङाखै दिलादनिया लिंबाव थाना आं हासा हाबाखौ मा जानो बेदर होदों जोंनो बेदरनो दरथाम मायाव दोनदों खाथेर लाबलाय ओइखौ सामलायनांगौ फेर स्नि लाफा apa itu?